يا سلام عليك، السلام عليك يا رسول الله، يا نبي يا نبي، لك شفاعة وهذا المطلب. يا نبي يا رسول الله، نبي لك شرف وعد المسلم. يا نبي يا رسول الله، لك شفاعة وهذا مطلب. يا نبي يا رسول الله، يا نبي يا نبي، لك شفاعة وهذا مطلبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Ya. صلاة الله ما لهت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب. صلاة الله ما لهت كواكب على من غير من ركب النجائب. لدى هدي صرى بسم الله أبائي، فهذا سكر أعطى تركائي. صلاة الله ما لها كواكب على أحمد خير من ركب النجائي. ألم ترها وقد مدت خطاها وسالت من مدامئها سائب. صلاة الله ما لها كواكب على من غير من ركب النجائب. ومالت للهما قربا وحنت إلى تلك المعالم والملائم. صلاة الله ما لهت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب. فدع جذب الزمام ولا تصفاها، فقاعد شوق
بها للهي جازف على الله ما لها الدواكب على من غير من ركب النجائب فهي ضربان كما حمت وإلا فإنك في طريق الحب كاذب صلاة الله ما لها الكواكب على من غير من ركب النجائب أما هذا لك كبدا وهذه باب الحي لا أطول مضارب صلاة الله ما لها الكواكب على من غير من ركب النجائب فكل النفس دونك والتامل فما دون الحبيب يوم حاجب صلاة الله ما لها الكواكب على من غير من ركب النجائب ولو أن أملنا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب صلاة الله ما لك واجب على من غير من ركب النجائب عليه من المحيمن كل وقت صلاة ما بدا نور الكواكب صلاة الله ما لها الكواكب على من غير من ركب النجائب العال والأصحاب طورا جميعهم وإطرته الأطائف صلاة الله ما لها الكواكب على مدغي لمن ركب النجائب اللهم صل وسلم وبارك عليه أنت نصحة بسم الله الله
بسم الله يمنه بصر على تصح يمنه وانا وانحو وشرب صح على تصحو ثم من الحشا فامحو غير الله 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 غير الله أنت نصعة أقوات بك صنعة الرحمن أنت نصعة الأقوات بك صنعة الرحمن وجب شعرا
صل وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ولا آل سيدنا محمد. الله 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 الله. صحبي وعلتي
أحدها مما جعلنا من العظيم قدم الله مقاصدنا قدم الله مقاصدنا وزل منا جميع الهام وزل منا جميع الهام قدم الله مقاصدنا قدم الله مقاصدنا
ببركة النور شافعنا، ببركة النور شافعنا، جود وفضل علينا عام، جود وفضل علينا عام. قد تمام الله مقاصدنا، قد تمام الله مقاصدنا، وجل منا جميعا وجمعا من الهام. ليلة صفا قد صفت معنا، ليلة صفا قد صفت معنا، ونورها بيننا يقسم، ونورها بيننا يقسم. قد تمام الله مقاصدنا، قد تمام الله مقاصدنا، وجمعنا الأقلام، وذل منا جميع الهام. صلوا على من به سدنا، صلوا على من به سدنا، على فسيح كدرع عجام، على فسيح كزرع عجام. قد تمام الله مقاصدنا، قد تمام الله مقاصدنا، وزل منا جميع الهام، وجل منا جميع الهام. وكم تفضل وكم أغنى، وكم تفضل وكم أغنى، وكم تكرم وكم أنعم، وكم تكرم وكم أنعم. قد تمام الله مقاصدنا، قد تمام الله مقاصدنا، وزل منا جميع الهام، وزل منا جميع الهام. قد تمام الله مقاصدنا، قد تمام الله مقاصدنا، سيدنا زل منا جميع الهام، وزل منا جميع الهام. قد تمام الله مقاصدنا، قد تمام الله مقاصدنا، وزل منا جميع الهام، وزل منا جميع الهام. صلي وسلم وبارك النبي صلوا عليه صلوات الله عليه، وينالوا البركة كل من صلى
اعلموا علم اليقين النبي حاضرين اعلموا علم اليقين أن رب العالمين فرد الصلوات عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه النبي من حضر النبي خير البصر الله الله النبي من حضر الله الله النبي خير البصر الله الله ودنا سلام عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينالوا البركة أهل العرب الله الله النبي مدحو الطرب الله الله النبي أهل العرب الله الله النبي مدحو الطرب الله الله الحبيب عالي الناس صلوات الله عليه النبي صلوا صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى وسلم وبارك عليه.
صلوات الله تغشى أشرف الرسل العطاء وتأم على جمع ما بدا نور الكواكب صلوات الله تغشى رسل العطائب وتأم على جمع ما بدا الكواكب أكبل سعد علينا والهنا من كل جانب فلنا البشرى بسعد جاءنا من كل واحد صلوات الله تغشى صرف رسل العطاء وتأم على جمع ما بدا نور الكواكب يا جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبايب صلوات الله تغشى أسراف الرسل العطائب وتأم على جمع ما بدا نور الكواكب مرحبا أهلا بشمس خفيت فيها الكواكب مرحبا أهلا بشمس قد معت كل الغيائب صلوات الله تغشى أشرف الرسل العطائب وتأم على جمع ما بدا نور الكواكب يا شريف العسل الحزن فيك في كل النوائب أنت ملجأ كل عاص أنت مأوى كل تائب صلوات الله تغشى أشرف الرسل العطائب وتأم على جمع ما بدا نور الكواكب يا تامين أصلين أصيلين حل في على الذوائب من قصي ولعاب
فبدا نور الكواكب. فصل وسلم وبارك عليه.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat pimpinan Komisi 8 DPR RI, yang kami hormati Sekretaris Jenderal DPR RI, Ketua Badan Amil Zakat Nasional Republik Indonesia beserta jajarannya, Deputi Administrasi Setjen DPR RI, PLT Deputi Persidangan Setjen DPR RI, Group Head Islamic Ecosystem Solution beserta Regional CEO Jakarta 1 dari Bank Syariah Indonesia, para pejabat Eselon 2, Eselon 3, Eselon 4 di lingkungan DPR, MPR, dan DPD RI, Ketua Korpri Setjen DPR RI, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, Masjid Baitur Rahman, Komplek DPR, MPR, dan DPD RI, Ketua Unit Pengumpul Zakat DPR RI, Ketua Dharma Wanita Setjen DPR RI beserta jajarannya, dan hadirin yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat banyak sekali, terutama yang detik ini juga kita rasakan, yaitu nikmat sehat wal afiat, sehingga alhamdulillah pada pagi hari yang cerah ini kita dapat berkumpul di tempat yang mulia ini di Masjid Baitur Rahman dalam acara pembukaan Musabaqah Tilawatil Quran Korpri Setjen DPR RI, MPR dan DPD RI, serta launching unit pengumpul zakat atau UPZ Setjen DPR RI, dan dilanjutkan dengan pemberian santunan yatim dan duafa. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita, pemimpin umat, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabatnya, dan kita umatnya yang insyaallah mendapatkan syafaatnya di yaumil akhir nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Memasuki acara pertama, yaitu pembacaan ayat suci Al-Qur'an oleh Ustaz Abdullah Hanafi SPDI. Pada beliau disilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء
وننزل من القرآن ما هو شفاء للمؤمنين ولا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وتلك الأمثال نضربها للناس
Selanjutnya, sambutan Sekretaris Jenderal DPR RI kepada yang terhormat Bapak Dr. Indra Iskandar MSI dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Rabbi shrhli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sangat kami hormati pimpinan Komisi 8, Bapak Ketua, Bapak Dr. Ashabul Kahfi yang kami banggakan, Bapak Dr. Aceh Hasan Zazili yang kami banggakan, yang kami hormati tamu-tamu agung kita pagi ini, Bapak Ketua Basnas, Profesor Dr. Kiai Haji Nur Ahmad, Bapak Wakil Ketua, Bapak Muhammad Mahdum, pimpinan Basnas, Bapak Profesor Dr. Zainul Bahar Nur, Ibu Saidah Sa'wan, serta jajaran Sestama dan jajarannya Bapak Muklis Hanafi. Yang kami hormati Deputi Administrasi Bapak Sumaryandono, pelaksana tugas Deputi Persidangan Ibu Suprihartini, Ketua Korpri Setjen DPR beserta jajaran yang pagi ini bersama DKM menginisiasi acara pagi ini, Ketua Korpri Sekjen MPR, Ketua Korpri Sekjen DPD, Ketua Dharma Wanita Sekjen DPR, Ketua DKM Masjid Baitur Rahman, segenap rekan-rekan panitia beserta MTQ, hadirin semua yang berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan nikmat dan karunia dapat menghadiri kegiatan pembukaan MTQ tahun 2023, peresmian UPZ Basnas Setjen DPR, dan santunan anak yatim duafa yang kita hadiri semua pagi ini dalam keadaan sehat walafiat. Yang kedua, tentu tak kalah penting, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah pada suri teladan kita, Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah membawa petunjuk untuk memperbaiki akhlak manusia. Bapak, Ibu, hadirin yang berbahagia, di awal bulan Ramadan yang penuh berkah, izinkan kami mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa
melalui sebait pantun. Sungguh elok sawah di desa, tempat bermain bersama kawan. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan tahun ini, mari raih ketakwaan. Semoga puasa kita di tahun ini lebih baik dari tahun-tahun sebelumnya dan berbuah ketakwaan. Tentu yang sangat mengembirakan pagi ini di samping dihadiri dari Basnas, jajaran pimpinan Basnas, adalah kehadiran dari pimpinan Komisi 8, ada Pak Kahfi, Pak Aceh, gitu ya, tokoh-tokoh kita yang selalu kita lihat memperjuangkan semangat Islam, bagaimana kita tahu, dan hampir di setiap pertemuan Pak Kahfi, Pak Aceh, kami beserta jajaran semua di depan media selalu membanggakan bagaimana Komisi 8 bisa memperjuangkan misalnya haji yang tadinya hampir 70 juta yang saat ini diputuskan 45 juta. Itu kami selalu jadi boleh tepuk tangan. Saya kira itu adalah ibadah yang luar biasa dan dalam setiap pertemuan dengan media-media itu kami jadikan poin penting bahwa DPR selalu hadir memperjuangkan kepentingan umat Islam. MTQ tahun 2023 ini merupakan tahun kedua sejak Korpri menginisiasi penyelenggaraan MTQ pertama tahun 2022 lalu. Pada MTQ kali ini diselenggarakan bersama Korpri, Sekjen DPR, Korpri, Sekjen MPR, dan Korpri, Sekjen DPD. Melalui penyelenggaraan MTQ ini pula, kami berharap mampu menjadi ajang aktualisasi diri dan pengembangan di bidang keislaman. Talenta-talenta berbakat, hasil MTQ yang diikuti oleh ASN, tenaga ahli, staf administrasi, karyawan lainnya di lingkungan Sekretariat Jenderal, MPR, DPR, DPD, dapat digunakan sebagai seleksi awal tim MTQ, Sekjen, MPR, DPR, dan DPD. Kegiatan MTQ ini sangat pas diselenggarakan di bulan suci Ramadan karena dapat sekaligus menyemarakkan kegiatan keislaman di bulan Ramadan di Masjid Baitur Rahman, MPR, DPR, DPD. Semoga kegiatan MTQ bersama ini dapat diselenggarakan secara berkelanjutan dengan terus meningkatkan partisipasi dan kualitas penyelenggaraan kegiatan. Bapak, Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, pada kegiatan ini dilaksanakan pula peresmian unit pelaksana zakat Basnas Sekjen DPR. Tentunya dengan peresmian UPZ ini dapat dilihat sebagai ladang amal soleh bagi segenap pengurus untuk membantu memfasilitasi, memudahkan saudara-saudara kita umat Islam yang mampu berzakat untuk melaksanakan ibadah dengan membayar zakat. Ini adalah tahun pertama Pak Kahfi, Pak Aceh kami laksanakan. Saya tidak tahu instansi pemerintah lain seperti apa, tapi kami merasa DPR sangat serius mempelopori ini sebagai satu kewajiban umat Islam. Kami juga berpesan, mengingat Basnas ini berkaitan dengan dana zakat, zakat perlu dikelola dengan profesional, sesuai kaidah-kaidah yang berlaku. Pengelolaan zakat yang profesional dan akuntabel akan meningkatkan kepercayaan para pembayar zakat dan kemanfaatan yang luas bagi penerima manfaat. Ada sedikit pantun untuk peresmian UPZ Basnas ini. Kita orang Melayu jadi banyak dipantun-pantunin biar enggak ini. Pergi nelayan mencari ikan. Ikan teri di dalam sekat. Bulan Ramadan, bulan kebaikan. Melalui Basnas Sekjen DPR, kita siap bayar zakat.
Perlu kami sampaikan pada kegiatan hari ini, alhamdulillah DKM Baitur Rahman, Korpri Sekjen DPR, dan Dharma Wanita Persatuan Sekjen DPR dengan dukungan berbagai pihak telah menghadirkan juga saudara-saudara kita, adik-adik kita, 30 orang adik-adik kita, anak yatim dan duafa untuk kita berbagi kebahagiaan dengan memberikan paket sembako kepada saudara-saudara kita ini. Melalui pemberian paket bantuan ini, semoga dapat dimanfaatkan untuk memperlancar kebutuhan menjalankan ibadah di bulan Ramadan. Kegiatan pemberian santunan ini semoga mampu menginspirasi seluruh hadirin untuk memperhatikan situasi sosial di lingkungan sekitar. Dari yang paling dekat kekerabatannya maupun yang paling dekat tinggalnya dari kita bermukim. Insya Allah kebaikan yang Bapak Ibu laksanakan akan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan ini seperti yang dijanjikan dalam Al-Quran. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, terakhir saya ucapkan terima kasih kepada Korpri Sekjen DPR, MPR, DPD, Dharma Wanita Persatuan Sekjen DPR, segenap pengurus DKM Baitur Rahman, dan segenap panitia yang telah memfasilitasi terlaksananya kegiatan pada hari ini. Demikian yang dapat kami sampaikan sebagai sebuah sambutan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan Ketua Badan Amil Zakat Nasional Republik Indonesia pada yang terhormat Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Nur Ahmad MA disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurtiina Muhammadu wa ala alihi wa ashabi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadirin muhtaramin, wabil khusus Bapak Kiai Haji Dr. Ashabul Kahfi, Ketua Komisi 8, yang tidak hanya kita banggakan, tapi dibanggakan orang Indonesia. Yang kami hormati, Bapak Dr. Kiai Haji Aceh Hasan Sadili, yang juga menjadi kebanggaan masyarakat rakyat Indonesia. Betul yang disampaikan oleh Pak Dr. Indra Iskandar tadi, bahwa Komisi 8 telah memperjuangkan begitu banyak aspirasi masyarakat Indonesia. Tidak hanya di haji, yang paling terakhir haji, itu fenomenal sekali. Dan tentu saja berpengaruh sekali di masyarakat rakyat Indonesia. Bapak Dr. Indra Iskandar, yang kami hormati, terima kasih atas kesempatan dan pantun-pantunnya tadi. Kelihatannya, iya. Juga yang kami hormati.
Kepala UPZ, Basnas Sekjen DPR RI, Bapak Dr. Indar Pahlevi, Ketua DKM, Bapak Dr. Andes Suratna, terima kasih. Juga yang kami hormati Ketua Korpri, Sekjen DPR, DPD, dan MPR. Yang kami hormati juga dari Group Head Islamic Ecosystem Solution BSI yang hadir. Regional CEO Jakarta BSI serta sahabat-sahabat kami dari Basnas, Profesor Bapak Wakil Ketua Bapak Muhammad Makhdum, Bapak Profesor Dr. Zainul Bahanur, Ibu Saidah Saguan, dan para deputy serta para direktur yang hadir, hadirin hadirat yang kami hormati. Saya terkesan dengan bacaan Al-Qur'an tadi yang membaca surat Al-Isra mungkin. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin. Bahwa dari Al-Qur'an itu ada obat bagi kita semuanya, sekaligus petunjuk bagi kita semuanya. Sekaligus juga tadi disebutkan dalam surat yang lain, lau anzalna hadzal qur'an ala jabal la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ada satu kekuatan Al-Qur'an yang pada kali ini sudah dua kali dilombakan MTQ-nya di Masjid Baitur Rahman kebanggaan DPR ini. Al-Qur'an itu pula yang saya kira menginspirasi dari pimpinan Komisi 8 dan juga Sekjen DPR RI tentang pelaksanaan unit pengumpul zakat ini. Kami punya keyakinan para kiai pimpinan Komisi 8 terinspirasi dengan ayat khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim inna shalataka sakanul lahum. Karena ayat tersebut sangat jelas sekali, ada fi'il amar khudz yang waktu itu tentu saja kalau ada fi'il amar berarti ada fa'ilnya. Fa'ilnya itu dhamir mustatir takdiruhu anta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kemudian yang mengikuti itu, yang mengikuti Al-Qur'an tadi seperti Pak Kiai Asbul Hafi, Pak Kiai Aceh Hasan Sadili dan Pak Iskandar merasa bahwa apa yang telah diperintahkan Allah kepada Rasul-Nya itu juga menjadi perintah kepada kita semuanya, perintah kepada beliau-beliau semuanya. Artinya di setiap unit, di setiap kepemimpinan ada perintah khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Artinya di situ tergerak kita semuanya, walaupun seperti Pak Kiai Ashabul Kahfi dan Pak Kiai Hasan Sadili, tidak hanya di sini saja, tapi sudah lama melaksanakan perintah ini, tapi di sini alhamdulillah. Artinya inilah satu momentum di mana ada Al-Quran tadi yang menggetarkan, kemudian dijalankan dalam konteks perzakatan di Sekjen
DPR RI. Gunanya untuk apa? Sangat jelas sekali, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, yaitu untuk mensucikan, untuk menjernihkan, untuk tathir dan untuk tazkiyah orang-orang yang berzakat atau orang-orang yang berkewajiban untuk melaksanakan zakat. Siapa itu orang yang berkewajiban untuk melaksanakan zakat? Adalah hartanya yang sudah sampai satu nisab. Berapa itu kalau penghasilan seperti pegawai negeri, penghasilan seperti kita semuanya, ya diukur dengan harga satuan emas. Yaitu kurang lebih mungkin yang sebulan kira-kira mempunyai pendapatan 7,5 juta, ya itu sudah terkena kewajiban zakat 2,5%. Jadi apakah bisa dicicil? Bisa. Bisa dicicil per bulan. Sehingga nanti UPZ-nya di Sekjen DPR RI ini kami sarankan ambil aja cicilannya itu setiap bulan. Apakah dicicil itu semuanya 2,5% atau berapa, silahkan saja. Dengan sistem payroll bisa akan lebih cepat, akan lebih mudah sekali, sehingga tinggal potong gaji begitu saja. Itu saran saya, kalau diperkenankan, kalau diperbolehkan. Kami tadi tanya, ada berapa jumlah pegawai di sini? Katakanlah ada 1.200 jumlah anggota kita, DPR dan DPD, sekitar 700, sehingga lumayan perolehannya per bulan. Peruntukannya untuk apa? Silahkan saja nanti diperuntukkan untuk pelaksanaan seperti MTQ, untuk santunan yatim, untuk memberikan beasiswa kepada anak-anak kita, memberikan santunan kepada orang-orang yang sudah pensiun, dan lain sebagainya. Itu sangat diperbolehkan, seperti yang saat sekarang ini telah kami lakukan di Basnas DPR RI berdasarkan arahan dari Komisi 8. Ya, karena mitra kami Komisi 8. Berdasarkan arahan Komisi 8, kami punya 8 program yang alhamdulillah punya manfaat besar bagi masyarakat Indonesia. Misalnya saja kita melaunching beasiswa. Sampai kemarin memberikan beasiswa ke Mesir, ke luar negeri, tidak hanya di Mesir saja, tapi di beberapa tempat. Beasiswa juga ada di Indonesia. Demikian juga yang Ruti Lahu. Demikian juga yang program-program ekonomi, misalnya ZChicken, ZMAT, dan lain sebagainya. Itu artinya begitu banyak yang bisa kita lakukan dari harta zakat tersebut. Perlu kami informasikan bahwa perolehan zakat di tahun 2022, baik itu Basnas se-Indonesia dan juga UPZ, las-las se-Indonesia, apakah yang balance sheet, on balance sheet, atau yang off balance sheet, semuanya kami jadikan satu, itu 26 triliun lebih sekian. Tentu uang ini tersebar di seluruh Indonesia. Dan di tahun 2023 ini, kami targetkan 33 triliun. Nah, tanda-tanda 33 triliun itu tentu saja ada di antaranya munculnya UPZ-UPZ baru seperti di Sekjen DPR RI ini. Kalau di kementerian, hampir semuanya sudah ada UPZ-nya di seluruh kementerian yang ada di Indonesia ini. Ada satu atau dua kementerian yang belum, nanti saya juga minta saran pendapat dari Komisi 8. Tapi secara keseluruhan sudah ada.
Demikian juga zakat-zakat perusahaan. GSI luar biasa, terima kasih. Karena zakat perusahaan paling besar adalah dari BSI. Tahun ini berapa, Mas? 144 miliar. Itu zakat perusahaannya DPR RI. Besar, Mbak. Lupa ya. Mudah-mudahan nanti jadi doa ya. Zakat perusahaannya BSI. Dan oleh karena itu, kami merasa bahwa perkembangan zakat atas arahan dari Komisi 8 di Indonesia ini sangat signifikan. Bapak-Ibu yang kami hormati, dengan demikian kami sangat merasa bangga dengan adanya UBZ DPR RI ini, mudah-mudahan sekaligus juga menjadi percontohan bagi UBZ seluruh Indonesia di sekretariat DPRD, baik itu provinsi maupun kabupaten kota se-Indonesia. Mungkin juga tidak hanya di sekretariat, tapi sekaligus juga para anggota-anggotanya. Yakinlah dengan itu, apa yang Bapak-Ibu lakukan, karena ayat tersebut khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, tugas panjenengan yang secara tidak langsung dilakukan oleh Pak Kiai Ashabul Kahfi dan Pak Kiai Aceh Hasan Sadiri dan Pak Iskandar adalah tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, orang yang membersihkan harta, membersihkan orang yang berzakat, bukan harta, bukan semata-mata harta, tapi adalah membersihkan orang yang berzakat. Tapi kemudian diberi kewenangan oleh Allah untuk memanjatkan doa. Jangan lupa, setiap bulan Pak Ashabul Kahfi, Pak Aceh, jangan lupa untuk berdoa kepada para muzaki-muzaki. Pak Iskandar, jangan lupa, walaupun tidak langsung, tapi berdoa. Karena itu dibutuhkan. Wasolli alaihim inna sholataka sakanulahu. Berdoalah untuk mereka itu, karena doamu itu sangat menenteramkan bagi para muzaki. Jadi doa secara tidak langsung bahwa kami menjadi amil, dan oleh karena itu kami berdoa kepada para muzaki, mudah-mudahan mendapatkan berkah dari zakatnya tersebut. Doa begitu saja itu sudah sangat cukup. Karena apa yang Bapak-Ibu lakukan, ini menggunakan diksi yang dipakai oleh Allah Subhanahu wa taala memberikan penghargaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasolli alaihim. Sama dengan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi ada kekuatan doa yang diberi kewenangan, otoritas pada panjenengan, pada bapak-bapak semuanya, ibu-ibu semuanya yang merasa menjadi amil. Dan itu insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena jelas sekali ditutup dengan wallahu sami'un alim. Sangat sorih sekali ayat tersebut sehingga memperlihatkan bahwa apa yang bapak-bapak lakukan, ibu-ibu lakukan menjadi amil zakat di lingkungan DPR RI ini akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan dilipat gandakan kekuatannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu keyakinan kami. Ya insyaallah yang DPR mau mencalonkan lagi, insya Allah juga akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kebetulan menjadi pejabat, insya Allah juga akan dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan lain sebagainya. Sebelum kami tutup, karena tadi Pak Indra juga berpantun, saya juga akan berpantun.
keliling kota menunggang kuda. Berhenti sebentar untuk makan. Selamat menunaikan ibadah puasa, saudara-saudaraku semua yang kudambakan. Masih ada satu lagi. Karena tadi Pak Indra dua. Akhir pekan mencabut uban, sambil tidur merebahkan kepala. Selamat menunaikan ibadah Ramadan. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, sambutan Ketua Komisi 8 DPR RI sekaligus membuka acara MTQ, launching UPZ, dan santunan yatim dan duafa kepada yang terhormat Bapak Dr. Haji Ashabul Kahfi MAG dipersilakan. Saya nengok ke atas, Pak, karena semalam ada eksiden di tempat saya. Kubah masjid itu rubuh gitu kan. Itu menelan korban 12 orang. Tidak meninggal, tapi cukup terluka. Gitu kan. Makanya saya nengok ke atas, mudah-mudahan kubahnya ini masih kokoh. Jadi perlu menjadi perhatian kita, masjid itu perlu juga dipelihara, dimakmurkan. Ini kayak mic-nya kayak gini-gini ini kan sudah perlu diganti ini Pak Sekjen. Ya. Masa masjid tempat karaokean masjidnya apa? Mic-nya mewah kok masjid kok masihnya oleng-oleng gini kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yang saya hormati Bapak Sekjen DPR RI. Yang saya hormati, yang saya muliakan Al Mukarram Kiai Bapak Dr. Suhamad selaku pimpinan Badan Amil Zakat Republik Indonesia, yang saya hormati para pejabat eselon 1 dan 2 di lingkungan kesekjenan DPR MPR DPD RI serta para hadirin dan tamu undangan yang saya muliakan. Pertama-tama mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada pagi menjelang siang hari ini kita semua berkumpul di sini dalam rangka untuk menghadiri launching atau peresmian UPZ di lingkup kesekjenan DPR RI yang juga dirangkaikan dengan MTQ yang penyelenggaranya dilaksanakan mulai pada siang ini. Bapak dan Ibu sekalian, zakat ini kan salah satu rukun Islam. Wajib bagi setiap muslim untuk mengeluarkan zakat. Olehnya itu menjadi tanggung jawab kita untuk mendukung kehadiran UPZ ini dalam rangka untuk memudahkan para ASN dan insya Allah termasuk anggota DPR dan DPD
untuk memudahkan mereka di dalam mengeluarkan zakatnya. Olehnya ini menjadi tanggung jawab kita bersama. Nah, olehnya itu saya mengapresiasi kepada Pak Sekjen yang alhamdulillah untuk pertama kalinya tahun ini diinisiasi berdirinya UPSET di lingkup Kesekjenan DPR. Kenapa UPSET menjadi penting? Karena tentu yang pertama dalam rangka untuk mengefektifkan pengelolaan pengumpulan zakat itu sendiri. Dengan adanya UPSET ini, tentu diharapkan baik pengumpulan maupun pengelolaan zakat itu bisa dikelola secara transparan. Kenapa saya singgung transparansi ini? Kenapa? Karena baru-baru ini, kalau tidak salah 2 minggu yang lalu, Kementerian Agama merilis beberapa lembaga amil zakat yang ilegal. Tentu UPSET tidak. Karena UPSET ini kan berada di bawah Basnas, plat merah lah gitu kan. Kalau LAS ini kan lahir dari inisiatif masyarakat. Tetapi menurut saya, dua-duanya ini dibutuhkan. Kenapa? Karena UPSET sendiri ini kan belum bisa menjangkau ruang Indonesia yang begini luas. Seandainya kehadiran LAS itu juga diperlukan. Hanya memang mungkin perlu ada transparansi yang bisa menjamin pengelolaan dana-dana zakat ini yang sesungguhnya sangat besar, Pak. Sangat besar, walaupun memang penjangkauannya masih sangat terbatas. Saya setuju dengan Pak Ketua Basnas tadi bahwa harapan kita, Pak Sekjen, kehadiran UPSET ini tidak hanya sekedar menjangkau kalangan ASN, tapi diskusi singkat saya dengan Pak Aceh tadi, saya kira ini perlu kita informasikan juga kepada anggota DPR kita. Anggota DPR kita kan ada 500-an lebih, Pak. Tambah DPD itu kan ada 700-an itu kan. Ya bahwa kemudian nanti mereka akan terlibat di sini atau bagaimana-bagaimana ya itu kan nanti persoalan kedua. Yang penting informasi ini perlu sampai. Bahkan tadi diusulkan mungkin ada stand, Pak, semacam apalah gitu kan. Ya kayak konter ATM gitu kan. Jadi orang tahu bahwa di sini ada UP. Jangan sembunyi, Pak. Kalau perlu pasang di depan itu. Perlu ada publikasi supaya orang tahu bahwa kita punya lembaga UPSET yang ada di lingkup kesekjenan ini. Nah, itu yang pertama. Nah, yang kedua, hari ini juga kita melaksanakan MTQ. Harapan saya, jangan sampai MTQ ini hanya sekedar diperlombakan. Tapi jauh dari itu, menurut saya, yang terpenting ialah bagaimana menjadikan Al-Quran itu sebagai guidance. Sebagai petunjuk kita semua di dalam menjalani tugas-tugas kita, apapun profesi kita. Kenapa? Karena Al-Quran ini kan mengandung begitu banyak kesempurnaan, ajaran, ajakan, petunjuk dalam kehidupan kita. Al-Quran mengandung ajaran tentang kasih sayang, Al-Quran mengandung ajaran tentang kejujuran, dan begitu banyak ajaran-ajaran yang terkandung dalam Al-Quran. Olehnya itu saya harapkan bahwa MTQ ini tidak hanya sekedar kita memperlombakan, tidak hanya sekedar kita memperdalam pengetahuan tentang bacaan, tidak hanya sekedar memperdalam pemahaman kita terhadap Al-Quran, tetapi yang terpenting ialah bagaimana membumikan Al-Quran itu dalam kehidupan kita sehari-hari. Itu mungkin yang paling terpenting bagi saya. Bapak dan Ibu sekalian, saya nggak terlalu panjang baca sambutan, karena kami mau rapat jam 10 ini, rapat komisi, seharian ini rapat, Pak. Masih terkait juga masalah haji ini, Pak. Masih terkait masalah haji. Kenapa? Karena insya Allah Komisi 8 tidak hanya sekedar mengupayakan biaya haji yang relatif terjangkau dan murah, tetapi kita ingin juga tetap mendahulukan pelayanan yang baik kepada para jamaah.
Jadi gimana murah tapi pelayanannya maksimal, itu yang terpenting. Salah satu poin kita. Sekian demikian dari saya, dan marilah kita bersama-sama membuka. Ada ya, Nunya? Enggak ada. Pakai hatroh, Pak. Ingat waktu saya di pesantren, Pak. Tapi ini sudah lebih mewah, kan? Dulu kita ecek-ecek aja, Pak, itu dalam kunai. Jadi ini apa ini ya? Kalian pembukaan MPG, sebagai UPZ, peresmian UPZ, dan santunan. Mari kita bersama-sama membaca basmalah sebagai tanda pembukaan UPZ dan yang dirangkaikan juga dengan pembukaan musabakah tilawatil Quran. Selanjutnya penyerahan SK UPZ dari Ketua Basnas kepada Sekjen DPR RI, sekaligus penyerahan QRS dari Bank Syariah Indonesia kepada Sekjen DPR RI yang disaksikan oleh pimpinan Komisi 8 DPR RI. Perwakilan dari Bank Syariah Indonesia, Pak Deden Durrahman. Penyerahan SK terlebih dahulu dari Ketua Basnas, Bapak Profesor Dr. Ki Haji Nur Ahmad MA kepada Sekretaris Jenderal DPR RI. Dilanjutkan dengan penyerahan QRS dari Bank Syariah Indonesia kepada Sekjen DPR RI. Sekaligus foto bersama. Baik, terima kasih. Dimohon untuk kembali ke tempat duduknya. Kita persiapan untuk penyerahan santunan yatim dan duafa secara simbolis. Untuk panitia dimohon untuk mempersiapkan adik-adiknya untuk secara simbolis menerima santunan. Yang pertama dimohon dengan hormat kepada Bapak Ketua Komisi 8 DPR RI. Bapak Dr. Haji Ashabul Kahfi MAG. Kepada Bapak Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI, Bapak Dr. Haji Aceh Hasan Sadidi MSI. Kepada Ketua Basnas Republik Indonesia, pada yang terhormat Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Nur Ahmad MA. Kepada Sekretaris Jenderal DPR RI yang terhormat Bapak Dr. Insinyur Indra Iskandar MSI. Kepada Ketua Korpri Sekjen DPR RI.
Pada Bapak Deputi Administrasi, silakan Bapak, persiapan Bapak. Dimohonkan juga nanti pada PLT Deputi Persidangan. Dilanjut, Ketua Dharma Wanita Setjen DPR RI. Pada panitia tolong diatur. Dan Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, Masjid Baitur Rahman. Dibantu Mas Heru. Dilanjutkan dengan foto bersama untuk adik-adik maju ke depan dua langkah untuk bapak-bapak yang kami hormati bisa mungkin membuat barisan di belakang adik-adik. Ibu izin, Ibu Ketua Dharma Wanita izin Bu ikut foto bareng Bu. Ibu PLT Deputi. Pimpinan Komisi 8 izin untuk foto bareng dengan adik-adik. Ibu Ketua Dharma Wanita di tengah Bu, iya Bu. Pajaka izin juga. Iya. Nah, Ibu jangan di baik, alhamdulillah telah kita laksanakan pembukaan MTQ peresmian UPZ Setjen DPR RI dan pemberian secara simbolis santunan kepada adik-adik yatim dan duafa. Terima kasih kami sampaikan kepada pimpinan Komisi 8 DPR RI dan Ketua Basnas Republik Indonesia yang telah hadir dalam acara pembukaan pagi hari ini. Acara selanjutnya yaitu pembacaan doa penutup yang insya Allah akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Harun MPDI. Bagi adik-adik dan ibu-ibu, sebentar ya, kita doa penutup dulu, Ibu izin. Ibu, kita doa penutup dulu, izin. Maaf. Kita doa penutup dulu. Setelah itu baru nanti kita foto-foto. Doa penutup insya Allah akan disampaikan oleh Ustadz Muhammad Harun, MPDI. Kepada Al-Ustadz Muhammad Harun, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita tutup acara pembukaan ini, mari sama-sama kita berdoa kepada Allah. Dan insyaallah mudah-mudahan acara MTQ Corplay diberikan kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا داعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم نور قلوبنا بهداية القرآن ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Selanjutnya yaitu kita persiapan pada lomba MTQ. Sebelumnya ada penampilan peserta kehormatan. Ada beberapa pejabat eselon 2. Nanti ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada Bapak Dr. Andes Jaka Dwi Winarko, MSI, Bapak Dr. Andes Suratna, MSI, Bapak Dr. Indra Pahlevi, SIP, MSI, Bapak Dr. Asep Ahmad Saifullah, SEMSI, Bapak Ahmad Sani Al-Hussein, SEMA, dan Bapak Dr. Andes Muhammad Jazuli, MSI. Beliau-beliau ini adalah peserta kehormatan di lomba MTQ kali ini. Mungkin dari Bapak Heru ada penyampaian petikan atau nanti. Demikianlah acara pembukaan MTQ peresmian UPZ Sekjen DPR RI dan pemberian santunan kepada yatim dan duafa. Kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bab ya Allah salatullah ala taha Rasulillah salatullah wa salamullah ala yasin habibillah إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم